ekkán sual goitto mone hoódde, tuáñrar ARNC Council ibár mazé ekkán slogan asé, híyan óiye de, "One policy, one vision, one future." One vision hoódde híyan ki? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. One vision óilde, baiththár mazé hoitó sailé koum ibáre azad gorón. Ba ekkán lamba gorí hoitó sailé, añárar manúicottú fura hók faa foribó decór mazé. Tarár manúic uggúa oinno koum, de ekkán decór mazé uggúa koum hondilla gorí soler, ki ki hók asé, fura faa foribó. Baade tarár ehón refugee zará de aiccé, taráre manúic ín beggún izzot loiyóre, zar zar izzot loiyóre tete górot zaibolla, zar górot te zaiyóre tar gór, ei tarár gór, zaga, zobin ki ki accíl, beggún taráttu wafes faa foribó. Dec híyanor maze oinno koum zendilla asé, fura hók loiyóre, koum ibáttu héndilla fura goríyóre táki fara foribó. Government sasoijjat golile, oinno koum zendilla goríyóre sasoijja ói faijjé, añárar koum ottu héndilla ói fara foribó. Governmentor kotar maze Mog zodi dóro 100 percentor maze, cótkara 50 zon Mog tái faribó, 40 zon Ruáingattu ówa foribó, governmentor sasoijja, ar 10 zon Kui Murung ki ki asé, koum hínottú, héndilla goríyóre 100 percent héndilla goríyóre faa foribó. Toi baiththá lamba maze gorí hoilé, ei fura hók faibar, koum ibá azad óibolla buliyóre ze ham gora fore, yián óilde añárar mission. Assalamu alaikum.